وقرة أعيننا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا آمين يا رب العالمين. Tak kira arep wae ngombe. Oke. Wa qala mathalul ukhuwati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala radhiyallahu anhu. Mathalul ukhuwati utawi padane persaudaraan, seduluran. Mathalul ukhuwati utawi padane persaudaraan seduluran fillahi krana Gusti Allah. Fillahi krana Gusti Allah. Mathalus syajarati iku kaya padane wit-witan. Mathalus syajarati iku kaya padane wit-witan. Tusqa den sirami apa syajarah. Tusqa den sirami apa syajarah. Bima ittazawuri kelawan banyu saling ziarahan, saling dolan. Bima ittazawuri kelawan banyu saling berziarahan, podo dolan. Watas murulan nguwahake apa syajarah. Watas murulan nguwahake apa syajarah at-ta'awuna ing saling bantu membantu. Watas murulan wah apa syajarah atau tusmiru nggih sing bener asmara yusmiru tusmiru. Wa tusmiru lan nguwahake apa syajarah at-ta'awuna ing saling bantu membantu alal birri ing atase kebagusan. Alal birri ing atase kebagusan wat taqwa lan taqwa. Fa idza lam tusqa mongko nalikane ora den siram. Fa idza lam tusqa mongko nalikane orang den siram asyajaratu apa wit-witan. Asyajaratu apa wit ya bisat mongko dadi garing. Garing. Ya bisat mongko dadi garing. Wa idza lam tusmir lan nalikane ora den orang nguwahake apa syajarah. Wa idza lam tusmir lan nalikane orang nguwahake apa syajarah quti'at mongko den potong apa syajarah. Quti'at mongko den potong utawa den kethok apa syajarah. Jadi dalam urusan kita as-suluk ilallah, dalam urusan kita untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, ma'rifat niku butuh kanca. Butuh kanca, ora mung dolan tok iki butuh kanca mboten. Ternyata masalah thariqah itu juga butuh kanca. Sinau sampean sinau ya butuh kanca. Kenapa butuh kanca? Karena kanca iki bisa diharapkan nanti kita itu ada yang nyemangati, ada yang mengingatkan, ada yang mau mengarahkan. Nek mung guru tok niku mangke kadang curhat iku gak sampai ya. Cerita iku ora tekan, tapi nek ana kanca ku justru kadang rahasianya temen atau yang sahabat kanca plek iku malah tutuk. Iso tercurahkan dan akhirnya bisa saling memberi solusi. Bahkan urusan thariqah mawon butuh kanca. Makanya Imam Haddad sendiri itu ketika beliau masa kecilnya itu beliau mau mau sholat di masjid-masjid yang ada sekitar Tarim itu pun punya temen itu loh, butuh kanca. Sing bejo dadi kancane sing nek kancane Imam Haddad ya. Masya Allah ya alhamdulillah wak dhewe ra dadi kancane Imam Haddad ora dadi kancane kiai-kiai. Susah ra iso gibah, Bro. Susah ra iso muni lit ngene ra iso. Nasrul latit dengan kancane dilit kabeh kan los ya. Coba sing mbok litno Imam Haddad iku bayangno. Kualate kaya apa pun. Nah, ini juga sama. Makanya persaudaraan persaudaraan itu enggak harus berangkat dari betul-betul iku dulurmu, iku ponakanmu, iku sepupu, enggak.
Bahkan banyak sekali orang yang dipersaudarakan karena urusan-urusan yang selain dulur. Nek karo dulur malah ora pate akrab ya. Ngono iku. Makin nek pas bodo biasane iku sapa ngono. Iki apa aku? Iki Mbak Yuko apa adikku? Tapi kok ya macem ayu. Nek sepupu kan halal, itu nak dulur kan iso dinikah gitu ya. Ya aduh rusak saya iki. Ulfa. Ulfan nih. Jadi sampai urusan torekoh pun butuh konco. Maka kata beliau mengingatkan kita untuk mencari saudara, orang yang bisa dianggap menjadi saudara agar jalan kita selalu eleng sampai pada thoriq ilallah. Kata beliau mathalul ukhuwati fillah. Perumpamaan orang yang bersaudara karena Allah Subhanahu wa taala. Ini betul-betul murni ikhlas, ora krana ndek ayu, ora krana ndek sugih, ora krana dipaksa wong tuwa, ndak, bener-bener murni lillahi taala. Nek ana wong tuwa kok maksa sepupu kan akrab mbek sepupu liyane nek rak wedok aja gelem ya. Itu sing ayu. Aduh, ibul sih tukang grusak-grusuk rono rene. Jadi ini terjadi betul. Kalau sampean mau lihat itu ada contohnya ukhuwah fillah itu ngapunten niki saya yang saya alami sendiri yaitu saya sama Gus Amin. Saya juga sama Gus Amin itu betul-betul insyaallah sing tak rasano al ukhuwah fillah. Dia datang aku bahagia, aku ketemu dia aku seneng. Senengnya bukan karena seneng-seneng sing piye ya. Sing kaya sampean niku mboten. Senengnya betul-betul karena ngrasakno biyen kita berdua itu di Madinah bagaimana cara menjaga akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ngasih kita bikin maulid, kita bikin acara sendiri tahlilan dhewe, rotepan dhewe. Iku karo Gus Amin niku emang. Berarti enggak ada tendensi apa-apa. Makan yang Masjid Nabawi yang bayar-bayar dhewe ngono lho. Jajan ya jajan dhewe-dhewe dan itu kita merasakan kita sependeritaan, kita seperjuangan. Itu yang kalau sampean pengen lihat siapa al-ukhuwah fillah itu insyaallah saya sama Gus Amin. Insyaallah termasuk sab'atun la dhilla illa yadhilluhumullah la dhilla illa dhilluh itu. Insyaallah termasuk itu. Nah, ukhuwah fillah ketika ada persaudaraan yang dikarenakan yaitu atas nama Allah Subhanahu wa taala. Bukan menjadikan Allah menjadi alasan tapi memang betul-betul untuk mencari ridho Allah. Bukan karena dia kaya ya, bukan karena dia tajir, bukan karena dia ganteng terus kanggo kanca sempet mboten. Nah, RT hati-hati deh ya, ini bukan ukhuwah fillah ya, ukhuwah fi seks ya. Kita Mas Pur lah apa Mas Pur? Kita terjemahkan. Persaudaraan yang dibangun atas dasar mencari ridho Allah itu bagaikan pohon. Nanti bagikan pohon. Caranya bagaimana biar pohon ini selalu terawat? Tusqa bima ittazawuri. Kalau ibarat pohon maka itu harus disirami terus menerus. Nek persaudaraan biar awet maka harus ada yang namanya astazawur, saling ziarah-ziarahan. Apalagi kalau sekarang lebih mudah lagi. Sampean ping, ngechat, salam, itu alhamdulillah. Kan mungkin karena alasan terbentang jarak dan jauhnya lokasi, bentang waktu juga. Maka bisa diwakili insya Allah dengan chat. Dan kita seringkali mendengarkan cerita-cerita ulama-ulama dahulu itu chatnya mereka tuh ya yang enggak masuk akal tuh ada itu loh. Sampai teleponan waktu itu belum ada telepon. Angger nyekel kuping tak wis krungu omongane. Itu kan benar-benar ta'aluk, benar-benar ada hubungan dan ini harus dijaga betul. Nek sampai misalnya kok setahun orang ngei kabar yo kenemenen, ya. Yo minimal setahun itu pas bodoh lah. Iku ngei kabar, pripun kabare, teleponan dan segala macam. Jadi perlu dirawat dengan cara apa? Saling berziarah. Nah, wa tuthmiru at-ta'awun 'alal birri wat taqwa. Ketika sudah disiram terus, ketika sampean sudah mau melakukan apa? Saling ziarah-ziarahan, saling dolan-dolanan, maka kata beliau
itu hubungan tersebut atau pohon tersebut akan memunculkan yang namanya at-ta'awun. Saling bantu membantu pada hal yang baik dan ketakwaan. Iki lho maksudnya tadi. Saya katakan dalam thariqah butuh konco. Iki mau saat ta'awun, ta'awana ya ta'awanu. Berarti harus ada minimal dua belah pihak. Karena harus bisa dilakukan oleh dua belah pihak. Ini saling mengingatkan, saling bantu membantu ngelingake. Kalau sekarang itu baru-baru ini Abuya yang Mas Junas ya, Abuya sama siapa? Syekh Kamal, Ahmad Kamal Al-Arusi, Masya Allah. Di antara yang diceritakan itu Abuya itu kan di antara teman-temannya Abuya yang kondisinya seperti Abuya, kok lambi Abuya toh. Artinya lesanya gak cetok, kemudian kondisi kesehatannya seperti itu. Syekh Kamal Al-Arusi ketika dicurhati Abuya perkara kondisi kesehatannya, beliau kan pakai bahasa pesimis ya. Masa koyo ora ono gunane ngoten istilahnya. Kayak bahasa-bahasa koyo tidak terima dengan takdirnya Allah Subhanahu wa taala. Syekh Kamal Al-Arusi malah mengingatkan ya pokoknya intinya mengingatkan kowe kudune syukur, kowe di pondok kowe piye-piye lah, ada orang yang kondisinya lebih parah daripada kamu ngono. Wong kowe ku ahli ilmu kok iso ngomong ngono, pesimis koyo ngono. Ndak boleh. Ngono kan Mas Junas. Ahli ilmu ngomong perkara sing pesimis, harusnya optimis. Ndak boleh ahli ilmu tuh pakai bahasa-bahasa yang menjatuhkan dirinya sendiri atau orang lain. Baru beliau tersadar, oh iya aku ngalim kok ora yakin karo takdir Gusti Allah. Ya itu at-ta'awun 'alal birri wat taqwa. Malah kancane Abuya iki malah goleki nomorku dhisik karena aku sering ning dhuwur tak wekno nomore Mas Junas ben hubungannya karo Mas Junas ben langsung karo Abuya. Masya Allah. Sampai dicari nomornya piye carane hubungan sama Abuya padahal sudah lama, pisah berapa tahun ya. Sejak keluar dari Mekah tahun 96 misalnya, 96 kan 2021 iso nyambung meneh. Bahkan kemarin beliau Syekh Kamal Al-Arusi kirim sejumlah uang kepada Abuya. Oh biasa, Masya Allah. Itu ta'awun 'alal birri wat taqwa. Nah ketika sudah itu seperti itu. Tujuan ukhuwah, tujuan persaudaraan itu agar kita selalu pada track atau pada rel yang sesuai. Istiqomah, lurus, ora minggak lan minggok. Kemudian fa'idha lam tusqas syajarah, ketika persaudaraan ini tidak dirawat, maka ya bisa, maka dia akan kering. Suwe-suwe kok nek sampean ora gelem saling mengkabari, engko suwe-suwe ana sing salah sijine mesti ngeblokir. Minimal ngehapus nomor kancane. Kan ngoten niku sering terjadi. Kalau merak penting buah kok ijeng ngechat blokir ya Allah. Wa idza lam tuthmir quti'at, maka ketika sudah keadaannya kondisinya seperti itu, akhirnya kan enggak ada buahnya. Kok dadi kanca ora ana manfaate quti'at, yang dikhawatirkan ini quti'at. Medot tali silaturahim. Makanya ini yang sering kali diabaikan sama orang-orang, padahal pesannya Gusti Allah ku yo cetha. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin awabata minhuma, tentang ayat-ayat itu malah botok maca kabeh ya. Ayat tentang wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Takutlah kalian kepada Allah yang mana kalian sering bawa-bawa nama Allah dan bawa-bawa nama persaudaraan untuk memutus tali persaudaraan. Ini wasiate Gusti Allah kanggo manusa. Dan ini sering terjadi di antara kita. Awalnya duwe konconan apik, kemudian goro-goro rebutan ulfah kiri pedot. Ini gak penting. Nah, ini gak penting. Ulfah itu siapa? Ulfah kan gak hanya satu, ada yang lain gitu. Nyapok jadi ini. Paham nggih? Maka penting menjaga persaudaraan daripada memutus tali persaudaraan. Karena bagaimanapun kalau memutus tali persaudaraan itu berarti podo karo nantang ayat ngoran nderekke ngestokke dawuh Gusti Allah. Naudzubillah min dalik. Makanya sampean ketika belajar atau tolabul ilmi cari kanca-kanca sing bermanfaat. Contohnya ndek kene sapa sing bermanfaat ya. Ora Mas Ulil jarene ahli ngono. Manfaat iki maksudnya ki ora kamu manfaatkan orangnya itu bukan.
Bermanfaat itu bisa kamu ambil faedahnya. Faedah apa ya? Kamu semakin tambah pinter. Lho kene ora rai-rai takwa Allah sasalah ini. Wajib ki rai-rai nganu kancane iblis itu. Jadi arep nyontokno bingung ya. Ya nek Mas Yunas iku tidak terjangkau lah bagi kalian, terlalu jauh ya. Pak Ian ya mungkin ya. Tondo-tondo ahli swarga itu ya Pak Ian. Halus kamu ambil manfaatnya dan kamu manfaatkan orangnya. Ya Allah. Ini anjen bawaan wong takwa Allah ku bawaan cetakan iki. Dok kene saya belum lihat betul ya. Di sini masih dok kene ijek nganu. Ijek do seneng lah wen walaipun niku enggak apa-apa wis. Engko lah sithik-sithik lah. Suwe-suwe iso takwa Allah. Amin tapi kudune mbok usahani barang, Bro. On. Faqala radhiyallahu anhu. Iki panjang ini. Ini tentang cara pandang kita ketika ada sebuah hal yang berkaitan dengan taat dan sebuah hal yang berkaitan dengan maksiat. Kamu bagaimana menanggapinya gitu loh. Idza amilta nalikane nglakoni sapa sira. Idza amilta nalikane nglakoni sapa sira at-ta'ata ing ibadah utawa ketaatan. Fandur mongko angen-angeno sapa sira utawa ningali sapa sira. Fandur mongko ningali sapa sira in syi'ta lamun karep sapa sira ningali ing dalem apa? Fi bidayatiha ing dalem kawitane taat. Ing dalem kawitane taat allati kang kanat ana apa ta'ah utawa allati mawon mboten napa-napa sing penak kan allati kang kanat kang ana apa allati bihaulillahi iku kelawan rekayasane Gusti Allah bihaulillahi iku kelawan rekayasane Gusti Allah wa quwwatihi lan kekuatane Gusti Allah wa husni taufiqihi lan baguse pertolongane Gusti Allah wa husni taufiqihi lan baguse pertolongane Gusti Allah wa bidzalika lan kelawan mengkono undur fi bidayatiha wa bidzalika lan kelawan mengkono undur yantafi dadi ilang al-i'jabu apa penyakit ujub. Ujub itu apa ya? Bukan sekedar pamer. Ujub itu membanggakan nggih, lebih ke membanggakan. Al-i'jabu apa banggaake. Wa yabqa lan tetep syuhudul minnati apa kesaksian anugerah. Syuhudul minnati apa kesaksian anugerah gimana lillahi kedua Gusti Allah Ta'ala lillahi kedua Gusti Allah Ta'ala wa in syi'ta lan namun karep sapa sira wa in syi'ta lan namun karep sapa sira nadharta ningali sapa sira wa in syi'ta lan nalikane karep sapa sira ngersakake sapa sira nadharta ningali sapa sira fi nihayatiha ing dalem pungkasane utawa akhirane taat fi nihayatiha ing dalem akhirane taat allati kang hiya utawi allati kang hiya utawi allati jazilus thawabi iku agunge ganjaran jazilus thawabi iku agunge ganjaran wa husnul ma'abi lan baguse panggonan bali wa husnul ma'abi lan baguse panggonan bali wa indahu lan iku tetep ing dalem mengkono nazarta wa indahu
lan iku tetep ing dalem mengkono-mengkono nazarta ta'zumu dadi agung, dadi gede, agung ora siti gede. Siti gede ini kabar siti gede ya. Ta'zumu dadi agung ar-raghbatu apa rasa seneng. Ar-raghbatu apa rasa seneng. Wa takhiffu lan dadi enteng. Wa takhiffu lan dadi enteng al mudawamatu apa nglanggengake taat. Al mudawamatu apa nglanggengake taat. Wal awwalu utawi kang pertama yakni an undur fi bidayatiha. Wal awwalu utawi kang pertama atammu iku luweh sempurna. Nah, atammu iku luweh sempurna. Nah, ini trik atau resep dari Imam Haddad ketika kita melakukan suatu amal kebajikan agar tidak hilang pahalanya. Biasanya wong niku nek nglakoni ibadah, nglakoni ketaatan, sesuatu yang potensinya ganjaran itu ketika melihat orang lain tidak melakukannya, itu merasa dia itu lebih mulia. Misalnya dulu sampean gujuk-gujuk delala siji dina iso tahajudan. Dan malam itu tidak ada yang tahajudan kecuali sampean. Masya Allah. Itu tiba-tiba rasa ujub itu keluar ya. Wah, sami ini kok dituru kabeh. Neraka kabeh ngono. Aku lho swarga. Iya, ya. Misalnya seperti itu. Atau wah sehari itu dia bisa khatam Al-Qur'an sing liyane ilih apa juz amah ngono misale juz amah ngono utawa alfiyah sing liyane ijek nol durung setoran dhek wis setor 1000 bait misale itu kan baik ya. Hal yang baik tapi pada akhirnya membuat dirinya hatinya tidak baik karena menganggap remeh orang lain. Maka bagaimana caranya agar tidak menjadi sombong, agar tidak menjadi orang yang ujub, kata beliau. Idza amil ta'ah, jika kamu sedang melakukan perbuatan yang taat, lihatlah awal mulanya ada taat tersebut. Kok iso kowe taat ku krana apa? Lihatlah awalnya. Ternyata kata beliau, taat itu bisa terjadi bihaulillahi wa quwwatihi wa husni taufiqi. Kamu bisa taat kepada Allah itu murni karena Allah Subhanahu wa taala yang menggerakkan, murni Allah Subhanahu wa taala yang membuat kamu bisa menjadi orang yang ahli taat. Kalau sudah tahu seperti itu berarti kan kita enggak punya apa-apa nih. Ya, kita bisa amal ibadah, bisa tahajudan, bisa maca Quran, khatam sekian kali, maka semua itu kalau kita lihat siapa yang mentakdirkan, berarti si mentakdirkan siapa? Gusti Allah. Kira-kira sombong tah mboten? Harusnya nggih mboten. Maka kata beliau jika punya pandangan yang seperti itu, wabidzalika yantafil i'jabu, maka akan hilanglah rasa ujub, rasa keta-kete, rasa apa jenenge ujub iku mau, bangga. Karena kita meyakini bahwasanya kita bisa melakukan taat itu murni dikarenakan Allah Subhanahu wa taala yang kepengen. Jadi enggak perlu kita sombong. Walah dituru kabeh alhamdulillah Gusti Allah ngersakake aku iso tahajudan. Harusnya mikirnya ngono. Aja muni leh turu kabeh apa-apaan kalian ini itu ya. Wong kok ora gelem taat iki piye. Dan setelah itu wayab qasyuhudul minnati lillah. Dan setelah itu yang tersisa adalah kesaksian dari diri kita bahwasanya memang semua karunia itu milik Allah Subhanahu wa taala. Karunia bisa melakukan taat itu karunia. Wong kowe lagi duwe rasa kepengen ngibadah mawon iku pun rahmat ya. Pun sebuah nikmat yang perlu disyukuri. Apa meneh nek ngasih iso nglakukan taat. Nah, kemudian kalaupun tidak mau melihat yang ini, itu misalnya kabotan ya, kan berarti joko ikhlas. Kamu lihat kalau taat itu hasilnya bagaimana? Wa in syi'ta nadharta fi nihayatiha. Kalau kamu mau lihat yang satunya juga boleh, yaitu melihat akhiran dari taat. Efek samping dari melakukan taat itu apa? Jazilus tawabi, yaitu akan meraih apa? Pahala yang agung dari Allah wa husnul ma'abi, dan yaitu
mendapatkan tempat yang terbaik ketika kembali, yaitu apa? Swarga. Misalnya kayak tidak mau kangelan ya, sing mau mikir-mikir aku taat iki sing gawe Gusti Allah kangelan misalnya. Wis ora usah mikir iku wis, pikiran kena aku taat misalnya istiqomah sholat duha aku untuk duit akeh, misalnya ngono. Ya, aku nek maca surat Al-Mulk istiqomah insyaallah aku ning kuburan ora bakal disiksa karo malaikat, ora kena fitnah kubur atau ora kena azab kubur. Misalnya aku jihad fisabilillah, aku nek mati fisabilillah nanti ada 72 bidadari yang akan menanti saya, siap ngangkang kabeh misalnya ngono. Berarti yang dipikir itu apa? Ganjaran. Orang yang melakukan kebaikan itu pasti ada ganjarannya. Nah, maka ketika seperti itu indahu ta'dzumur raghbah. Semakin lama keinginan untuk melakukan kebaikan itu banyak sekali, semakin besar. Rasanya ku kepengen ibadah terus. Kok ibadah terus, Kang? Wes aku pengen arep ganjaran saka Gusti Allah. Kayak kok poso terus, Kang? Wes aku pengen akan mendapatkan di swarga nanti masuk pada swarga yang namanya Ar-Rayyan. Ar-Rayyan itu nanti kalau masuk gak bakal ngerasa ngelak sama sekali. Gitu. Kang kok seneng sholawatan, Kang? Aku pengen jejer karo kanjeng Nabi. Jadi yang dipikir itu hasilnya, hasilnya. Dan dengan itu watakhiful mudawamah. Dan ketika melakukan keistiqomahan ini tidak akan merasa bosan. Wong ibadah kok keterusan ya bosan asline. Tapi kene mikir wah ganjarane ngene. Semangat teh. Aku kok bosan tahajudan tapi dikatakan wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayyab'ataka rabbuka maqaman mahmuda. Kowe nek tahajudan terus engko nek akhirat panggonanmu dhuwur untuk derajat di swarga yang paling tinggi. Semangat tahajudan meneh. Wah ngono. Jadi terserah mau memandang dengan cara yang pertama atau memandang dengan cara yang kedua. Kalau yang pertama melibatkan Allah Subhanahu wa taala terus, yang kedua hanya memikirkan ganjaran. Tapi kata beliau wal awwalu atammu, yang cara pandang yang pertama itu adalah yang paling sempurna. Soalnya eling ngakoni nek awak dhewe iku tidak punya kekuatan apa-apa untuk taat kecuali dengan bantuan Allah Subhanahu wa taala. Pun iki sing kemudian ketika taat nek maksiat piye? Wa idza waqa'ta lan nalikane tumiba sapa sira. Wa idza waqa'ta lan nalikane tumiba sapa sira mingka ngapunten. Dadi wa idza ana mingkane. Begitu mboten waqo' ta. Wa idza waqa'at lan nalikane tumiba. Ngapunten, gak maca turuse. Wa idza waqa'at lan nalikane tumiba mingka saking sira. Wa idza waqa'at lan nalikane tumiba mingka saking sira. Al maksiyatu apa maksiat? Nah, ketika maksiat bagaimana? Al maksiatu apa maksiat? Fa iyyaka mongko ati-ati sapa sira. Fa iyyaka mongko ati-ati sapa sira. Aja sampai nglakoni maksudnya. Antang dura ing yen to ngeti angen-angen sapa sira. Antang dura ing yen to ngeti angen-angen sapa sira ila bidayatiha marang kawitkane maksiyah. Ila bidayatiha marang kawitane maksiyah. Allati kang hiya utawi allati kang hiya utawi allati at-taqdiru iku takdire Gusti Allah. At-taqdiru iku takdire Gusti Allah. Fayad'u mongko ngajak apa sesuk kitab Fayad'u mongko ngajak ka ing sira. Fayad'u mongko ngajak ka ing sira. Dzalika apa mengkono-mengkono at-taqdir. Fayad'u mongko ngajak dorong ka ing sira dzalika apa mengkono-mengkono at-taqdir ilal ihtijaji marang apa ya? Gawe hujjah. Ilal ihtijaji marang gawe hujjah alallahi ngalahake ngatasi Gusti Allah. Alallahi ngalahake ing ngatasi Gusti Allah. Wa huwa lan utawi ihtijaj. Wa huwa lan utawi ihtijaj a'dhamu iku luweh agung
luwih gedhe, a'dhamu iku luwih agung luwih gedhe minal maksiyati tinimbang saking maksiat. Minal maksiyati tinimbang saking maksiat. Nah, kalau tadi dikatakan taat itu kamu boleh lihat awalnya ada taat itu apa, atau lihat akhirnya efek samping atau hasil akhir dari taat itu apa. Kan dikatakan nek taat awalnya ada taat berarti melihat siapa yang membuat terjadinya sebuah taat, yaitu siapa? Gusti Allah. Tapi nek maksiat oleh ngono tara, maka kata beliau jika kamu terpleset atau jika terjadi sebuah kemaksiatan yang ada pada dirimu, maka jangan sampai kamu melihat siapa yang membuatnya. Jangan sampai melihat siapa yang mentakdirkannya, karena itu adalah menentukan menganggap bahwasanya itu semua terjadi karena takdir. Pada akhirnya itu mendorongmu untuk menantang Gusti Allah, berargumen untuk mengalahkan Gusti Allah, dan itu dosa yang besar, mengungkuli maksiat itu tersebut. Jadi kene maksiat iku aja muni aku maksiat kan krana takdir, misalnya kaya ngono. Aku ngicik kan krana takdir misalnya. Wah itu ya bener tapi gak bener loh. Kenapa? Karena itu tadi kata beliau itu kan seakan-akan kamu berargumen untuk menjatuhkan Gusti Allah. Gusti Allah kalah nang ngene pengadilan. Ini namanya bukan hanya maksiat yang kecil, justru dia berargumen untuk mengatakan Gusti Allah, menggunakan bahasa takdir itu berarti dia termasuk nantang Gusti Allah, dan itu dosanya lebih besar. Nah misalnya ya ini yang sering dilemparkan sama orang-orang yang menentang Islam atau menentang konsep takdir ya. Berarti kena kafire Abu Jahal, imane Abu Bakar. Iku kok sak karepe Gusti Allah dhewe sih. Kowe wong maksiat kok diadab, wong sing gawe maksiat ya Gusti Allah. Apa-apaan ini Gusti Allah kan berarti zalim kan gitu kan. Seringkali kan ada orang yang mengatakan seperti itu. Orang bermaksiat kok disiksa Allah, padahal maksiat itu diciptakan siapa? Hakikatnya di Allah Subhanahu wa taala. Maka kan jawabannya jelas bahwasanya manatut taklif itu bukan di maksiatnya itu. Yang menjadi pertimbangan orang itu disiksa atau mendapatkan pahala itu dari niatnya, ikhtiarnya. Termasuk ikhtiar itu yang kalau dalam bahasa aswaja itu al-kasbu. Orang bisa mencapai hasil dari perbuatannya baik itu taat atau maksiat itu berangkat dari kemauan. Yang menjadi tolak ukur itu kemauannya. Yang menjadi tolak ukur kemauannya. Allah menyiapkan semua sarana prasarana. Sarana untuk taat, sarana untuk maksiat. Ketika taat kok dia ada keinginan cuman gagal, maka keinginan tersebut diganjar. Tapi beda nek maksiat, ada sarana prasarana. Ana wong wedok ayu, udo ning ngarepanmu, terus dia gini kamar dan bilang zinai saya, Mas. Itu kan sarana prasarana, tinggal nyopot sarung, gelem ta ora nerus kowe. Nah, ketika ini ada niat, kok keterusan, maka yang menjadi alasan untuk menyiksa orang tersebut, mengadab orang tersebut karena keinginannya. Kalaupun ada keinginan kok ora sida, maka tidak akan ada apa-apa. Bahkan ada salah satu cerita orang pengen menzinai sepupune sing ayu mawon bisa menjadi salah satu sebab dia tawasul terselamatkan dari terkurung dari sebuah gua ya. Di sing iki lho wong telu sing ngene jero gua iku ketutupan waktu sing gede, mereka mengatakan aku duwe amal soleh ngene, aku duwe amal soleh ngene. Tapi siji ki mau, aku ora duwe amal soleh napa-napa, tapi kula nanti ajeng zina tapi mboten sida. Nek jenengan niku anggap apik, tolong geser batu ini. Akhirnya kan terlepas dari jebakan batu yang besar tersebut. Nah, bahkan bisa berpotensi pahala loh. Ora sida maksiat berpotensi pahala. Makanya sampean iku nek ra iso taat iku aja maksiat. Nah, kan ngoten. Nek ora iso taat aja maksiat, nek ora iso maca Quran aja gibah. Nek misale mripatem ora iso nek mripatem ancen jelalatan terus nek melek mending turwa ngono. Siapa tahu tidur itu menjadi
pahala. Ngoten. Pokoknya kalau ketika maksiat jangan sampai mengatakan ini terjadi karena takdir. Ini terjadi karena takdir, tidak boleh. Karena mengatakan seperti itu a'dhamu minal maksiyah, itu lebih besar dosanya daripada maksiat tersebut. Walakin lan tetapine yang bagi sayukjo. Walakin lan tetapine yang bagi sayukjo antang duro ing yen to ningali sapa sira. Antang dura ing yen to ningali sapa sira fi nihayatiha ing dalem akhirane maksiat. Fi nihayatiha ing dalem akhirane maksiat allati kang hiya utawi allati kang hiya utawi allati alimul iqabi iku paling lara-larane siksa. Alimul iqabi iku paling lara-larane siksa. Wa indahu lan iku tetep ing dalem sandinge antang dura fi nihayatiha. Wa indahu lan iku tetep ing dalem sandinge antang dura fi nihayatiha. Tabadurun apa age-age. Tabadurun apa age-age. Ila taubati marang taubat, ila taubati marang taubat, wa ta'dzumu lan dadi agung, wa ta'dzumu lan dadi agung utawa gedhe ar-rahbatu apa rasa wedi, ar-rahbatu apa rasa wedi. Nah, ketika memang terlanjur melakukan maksiat, maka kamu lihat itu yang kamu angen-angen itu jangan terjadinya itu karena apa? Terjadinya pasti karena takdir. Hakikatnya seperti itu. Tapi kalau terjadi maksiat ya kamu pikir apa akibatnya melakukan maksiat? Kata beliau, kita harus memikirkan akibatnya ketika sudah melakukan maksiat. Apa akibatnya? Alimul iqab, siksaan yang pedih dari Allah. Jika kamu mikir ngono terus, maka tabadurun ila taubah. Kamu akan punya sifat yaitu selalu tergesa-gesa untuk untuk mempercepat taubat kepada Allah dan kemudian ta'dzumu ar-rahbah dan semakin lama rasa takutmu, takwamu kepada Allah semakin besar. Soalnya akibatnya orang maksiat itu pasti elek ngono. Nek ana Gusti Allah ngapura niku kan ora kabeh wong. Karena ketentuan umumnya orang yang bermaksiat itu mendapatkan azab. Orang yang melakukan dosa mendapatkan siksa. Itu ketentuan umumnya. Kalau pengecualiannya kan mosok kabeh pengecualian. Kamu pengen yang pengecualian itu kan ndak ya nek entuk nek ora dan malah benjut sampean nanti di akhirat. Makanya ini saya teringat ceritanya sapa ya kayak ceritanya Imam Sufyan Ats-Tsauri itu mereka Masya Allah sudah ahli takwa, alim, orang yang hafal hadis, taatnya itu 24 jam itu sekiranya tidur itu enggak sampai 1-2 jam sehari. Ngoten mawon ketika diceritakan ayat-ayat tentang azab niku nek nangis iku ora iso ngempet, nek nangis iku ora ana sing iso nahan. Sampai-sampai Imam Malik itu ketika membacakan hadis kok nangis, wis santrine lunga wae. Ora nunggu gurune nangis sak bare ora. Karena apa? Nangis suwi berjam-jam ya, Jal. Nek sampean nangis kan gak suwi ya. Dituruti sediluk kan diwehi es krim pun seneng ya. Diwehi es krim pun seneng. Nangis suwi karena rasa takut mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Imam Sufyan Ats-Tsauri ku nek diceritakan beliau itu sampai pipis niku mboten warnane wis mboten warna kuning pesing kayak sampean niku ora. Sudah berwarna merah. Artinya livernya kena. Saking ora tahu turune. Saking ora tahu turun. Kenapa ora tahu turu? Kata beliau, nek aku turu, terlena, kemudian bangun langsung maksiat. Siapa yang nanggung saya nanti di akhirat nanti nek aku ora mlebu neraka. Ora ana sing iso jamin. Ora ana sing iso jamin. Masya Allah pun. Wa qala radhiyallahu anhu. Nah, ini tentang akhlakul karimah. Termasuk bagian dari akhlakul karimah. Kita lihat, kita ada yang sama apa enggak? Wa qala lan dawuh sapa Imam Haddad, min makarimil akhlaqi iku setengah saking akhlak kang mulya ngoten mawon. Min makarimil akhlaqi iku setengah saking akhlak kang mulya. At-tawadhu utawi tawadhu. Tawadhu kene ora paham yo dingkluk. Ketika apa?
firrifati ing dalem luhure pangkat. At-tawadu'u iku tawadhu firrifati ing dalem luhure pangkat. Nah, termasuk akhlakul karimah, termasuk bagian dari akhlakul karimah adalah kata beliau at-tawadhu firrif'ah. Ketika mendapatkan kemuliaan asyaraf ya, yang memang pantas untuk dihormati, dia malah tawadhu. Tawadhu itu bukan sampean niku apa kenapa rak ngaji tawadhu. Mosok kakean ibadah, iku rak tawadhu, iku jenenge males ngibadah. Tawadhu itu panggonane itu bisa dilaksanakan ketika Anda mendapatkan kemuliaan. Misalnya datang pada suatu majelis yang mana di majelis tersebut memang kamu pantas untuk di depan, kamu pantas untuk di panggung. Sebagai bentuk tawadukmu, maka jangan sampai duduk di depan. Ya sudah gini ngisor ora apa-apa, yang penting untuk barokah majelis. Iku tawaduk jenenge. Ora ngaji, lah ora gelem ngaji, nek kakean ngaji ku kok diarani sombong, makanya saya tawaduk. Apa iki? Logika yang gimana ini? Logika yang parah ya. Makanya kenapa kayak anu teh ora gelem ranking siji neh teh. Kalau aku tawaduk sewa ranking siji paralel terus misale ngono. Iku ya ora tawaduk iki jenenge. Iku jenenge goblok iku wis berarti. Kenapa setor alfiah ora gelem langsung 100 tawaduk. Oh boy. Salah itu ya, logika yang keliru. Karena gini, orang kalau sudah terlalu nyaman di tempat atas, orang yang selalu dihormati di mana-mana, untuk tawaduk itu biasanya susah. Untuk tawaduk itu biasanya susah. Saya ingat itu termasuk yang sudah sering saya ceritakan juga, yaitu Habib Mundir Al-Musawa atau bahkan Habib Umar bin Hafid. Itu kalau salaman dengan orang juga enggak sampai menjadikan orang itu nunduk di bawahnya. Bahkan saya Habib Umar itu ngasih astane diangkat yang dhuwur, wong do lewat. Kesannya apa? Ben orang ngene, ben orang munduk-munduk, karena munduk-munduk hanya lillahi ta'ala, itu namanya tawadhu. Alfiyah urung bar kok tawadhu. Ya apa iku? Ayo. Iku jenenge males iku. Ngomong ae nek ra apal. Ayo. Terus watajammulu lan nganggo apa ya? Watajammulu lan nganggo sing api-api, memperindah fisik ya. Watajammulu lan ngetokake kang bagus-bagus ngoten mawon. Watajammulu lan ngetokake kang bagus-bagus fil qillati ing dalem sithike rezeki. Fil qillati ing dalem sithike rezeki. Nah, ini sing susah ya. Biasanya nek wong kere iku malah ketok gembele temenanan. Didiawul-dawulno diwelek-elekno disuwek-suwek pakaiane sing sekira ketok gembel temenan ben disakeni. Nah, ini bukan akhlak yang mulia kata beliau. Kata beliau akhlak mulia itu atajammulu fil qillah. Ketika dalam keadaan yang tidak memiliki ekonomi yang mumpuni, justru kamu pakai pakaian yang bagus-bagus. Bagus-bagus artinya bukan branded ya. Bagus-bagus itu sing rapi, ora ngetokno nek kowe lagi susah. Ya. Ben tujuannya apa? Tujuannya itu adalah memperlihatkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Loh, kere kok syukur? Iya, kere kudune iso syukur. Mau kere mau sugih kudune iso syukur. Carane syukur nek ketika kere aja nganggo gembel-gembel ngono iku. Aja pakai apa sarung suwek didodomi aja. Piye carane ngetokno ngarepane Gusti Allah, ngarepane manusa iku ora perlu disaakeni. Soalnya nek kowe nganggo gembel berarti lisanul halmu mengatakan aku ki lho pakaian wis gembel kok ora mboke duit. Aku wis kere kok ora mboke duit. Artinya itu akhirnya apa? Tujuannya juga adalah menjaga muru'ah, menjaga harga diri. Kita lihat para imam-imam itu, para ulama-ulama itu banyak yang kere-kere, banyak yang tidak punya apa-apa. Tapi ketika ta'lim pun, ketika majelis pun yang dipakai pakaian yang paling bagus, yang diduduki sajadah yang paling bagus. Karena apa? Idharus syukri, menonjolkan rasa syukur ketika sedang dalam keadaan yang susah. Justru kamu bisa bersyukur dalam keadaan susah itu jalbun lil manafi, bisa menjaring banyak sekali kemanfaatan-kemanfaatan yang tidak terduga. Kayak misalnya sampai untuk musibah kok
bersyukur atas musibah tersebut. Artinya, oh alhamdulillah saya dapat musibah, berarti Allah sedang sayang sama saya. Iso mikir koyo ngono, maka gantine niku cepet. Gantine niku cepet, bukan berarti wong tuane mati terus kamu alhamdulillah orang tuaku meninggal. Yo gak ngono. Musibah iki ora ngono iku. Ayo wong tuaku mati alhamdulillah wong tuaku sampun kapundhut kula syukur ya Allah. Syukur imang ngenteni warisane utawa ngenteni bapak utawa mbok anyar. Ya Allah. Wonten ngatus ngoten. Intinya walaupun kita menjadi orang yang baru kesulitan ekonomi, jangan sampai memperlihatkan nek awak dhewe ku ngenes. Awak dhewe ku ngenes boten sanes. Karena konsepnya Gusti Allah niku seneng nek mirsani hamba yang terlihat kuat. Sampai nuwun sewu masalah ngibadah ketika tawaf niku tawaf niku 7 putaran ya, yang dimasyariatkan itu 7 putaran. Tawaf di Ka'bah ku 7 putaran. Mau lebih dari itu tidak masalah. Nah, saya ulangi lagi, tawaf ning Ka'bah niku 7 putaran. Di 7 putaran tersebut, 3 putaran yang pertama disunahkan ar-ramlu. Ar-ramlu itu apa? Melayu. Melayu sing ora wudu-wudu kayak Naruto mboten. Melayu. Tawaf kok ngono. Kayak Sasuke ngono. Mboten. Lari kecil, lari ke kayak wong jogging ngoten lah. Lari kecil ora Naruto nggih. Nah. Traktor kok dudut-dudut ke apeng kok ya. Nah, lari kecil. Disunahkan lari kecil. Kenapa? Karena ternyata sababnya itu dulu Kanjeng Nabi karo para sahabat nek tindak umroh atau sedang ingin tawaf di Ka'bah niku jangan sampai memperlihatkan kalau orang muslimin itu lemah. Padahal itu lagi do ngeleh kabeh. Terpaksa ketok melayu cepet-cepet nih gini tawaf itu 3 kali. Akhirnya pandangan orang musyrik loh. Duh kaliren tapi kok kuat-kuat yo. Wedi akhirnya. Merasakan ketakutan. Makanya sampai naik kere-kere kok aja terlalu ngenes-ngenes banget. Kenapa aku sedino rak mangan ya Allah. Misale ngono. Sedino rak mangan ya Allah. Kenapa ngelempur? Aduh, lara jero misalnya ngono. Ini mukmin model apa? Ya, sidik-sidik ngelempuruk, sidik-sidik alasan mulai. Nah, itu terus futsal geledak sirahe ning mburi. Lanjut, yang akhlak yang ketiga wal iqtisadu lan sedengan. Wal iqtisadu lan sedengan. Tengah-tengah. Fistarwati ing dalam keadaan sugih. Iqtisadu lan sedengan fistarwati ing dalam keadaan sugih. Yang ketiga termasuk akhlakul karimah yaitu gaya hidup kita itu tidak mewah-mewahan, santai mawon lah. Jadi gaya hidupnya tidak terlalu mewah ketika saat kaya. Karena pas seperti itu? Yang pertama alasannya agar orang-orang sekitar kita, mbuh tetangga, mbuh dulur ya, sing ora pati duwe duit niku mboten tambah loro ati. Yang kedua, tentunya al-iqtisad itu bisa mendidik atau mentarbiyah orang yang kaya itu agar tidak berfoya-foya menggunakan uangnya dalam hal yang kebatilan. Nah, jadi santai mawon. Wong sugih normale wong sugih piye? Duwe mobil siji, duwe motor siji pun sugih alhamdulillah. Iku wis. Aja preh nuwun sewu iki aku cerita, tanggane Abah niku, Abah Mursidi mriko. Iku ana wong panas mbek Abah niku. Panas ora karuan. Abah niku kan anake kathah, putrane kathah. Ana mas-mas, ana apa mbak ya ana. Dan mereka kan butuh sepeda motor ya. Berarti abah ngagem piyambak, mas sidik numpak dhewe Mas Tain malah berkeluarga, anake 3 ya, berarti kan butuh mobil, mosok motoran kan susah. Iku wonge panas tanggane abah iku. Ngoyo tuku mobil. Nah, ngoyo tuku mobil Hyundai tahun pira ngono lho. Hyundai. Lagi tapi bekas. Ngoyo tuku mobile ora tau urip. Mati ya, serusak kan mobil bekas dituku pirang 23 juta tah piro jarene ngono. Hyundai 23 juta berarti mobilnya
Separah apa rusaknya kan gitu. Itu karena gengsi uang 20 juta tuh hilang kan untuk Hyundai yang enggak bermanfaat di bengkel ae sedengane. Dek ngoyo numpak apa golek motor, parkir motor nek ngarep masjid. Ya Allah Gusti, buat apa? Buat apa? Kita enggak pengen masjid itu kan. Enggak pengen motor-motor itu ya. Ya. Pokoknya jangan sampai terpengaruh sama YouTuber juga. Berapa outfit kamu hari ini, jangan. Ayo, biasa wae. Nah, jadi ketika kaya jangan sampai berfoya-foya. Pakai pakaian yang biasa-biasa saja. Dan saya juga pernah cerita nggih, masalah umroh mawon niku madhabnya Abah Lutfi, madhabnya Mbah Mar itu mengatakan kalau kita sudah haji, sudah kiai, wes tahu umroh pun mboten usah umroh meneh-neh. Kenapa? Saake karo tangga-tangga. Karena saake wong-wong iku ana sing mungkin duit itu lebih bermanfaat untuk pendidikan dia, lebih mengenal siapa Allah, lebih mengenal siapa Rasulullah. Misalnya umroh kan piro? 35 juta misalnya. Iku iso digo banjaan sak Al-Fatah iku alhamdulillah nekakno habaib. Nekakno sapa wis pokoke barokah tok isine ya Kak. Ya. Daripada dipek dhewe tekan kono barbarane rak umroh turu nang ngene hotel kan akhirnya rak manfaat. Pon. Dadi sing sugih-sugih iku ya alhamdulillah ndek kene sugih rak pati ketara wonge ya. Wong iki ketok pekok iki Pak Hendro iku anake Pak Hendro iki. Tidak ada yang branded dari tubuhnya itu biasa wae. Era ayo dikongkoni wong-wong berarti sudah enak. Waqala radhiyallahu anhu al-aqilu utawi wong kang berakal, duwe utek. Dot ngrungokno dot. Iki mungkin dia ini yang ini. Al-aqilu utawi wong kang duwe utek. Alladzi kang la ilma ora ana ilmu iku maujud. La ilma ora ana ilmu iku maujud lahu kedue alladzi Karrasyidi iku kaya wong pinter. Karrasyidi iku kaya wong pinter alladzi kang la mala ora ana bondo, ora ana duit iku maujud lahu kedue alladzi. Lahu kedue alladzi. Wong pinter ora wong berakal ding. Akal itu adalah salah satu aset berharga yang dikasih Allah Subhanahu wa taala secara cuma-cuma agar kita maksimalkan semaksimalnya. Itu bukan amin kan? Bukan amin iku dat. Akal iki lho, akal wutek-wutek nek ora paham. Wutekmu iku. Akal itu aset berharga dari Allah Subhanahu wa taala diberikan cuma-cuma oleh Allah agar kita maksimalkan untuk menjalani kehidupan di dunia. Maka kata beliau orang berakal tapi rak ngilmu, rak duwe ngilmu kopong, kopong. Karrasyidi kaya wong pinter tapi plolak-plolok rak duwe duit. Wis ngono iku. Arep apa wae iku ya nglong. Kancane guyu anggere melu guyu. Kancane lapo? Ana apa? Plolak. Alias senajan pinter nek rak duwe duit iku kaya wong duwe akal, plolak. Wong pinter nek rak duwe duit dihormati ta mboten? Wong pinter rak duwe duit dihormati ta mboten? Mboten, wis padha iku. Wong duwe akal tapi rak duwe ngilmu dihormati ta mboten? Ya mboten, menjadi bahan pembicaraan, bahan contoh paling bagus untuk hal-hal yang jelek. Tidak ada harganya gitu loh. Mending mati saja sekalian. Wal alimu lan utawi wong alim. Wal alimu utawi wong kang alim, alladzi kang la aqla ora ana akal iku maujud. La aqla kang ora ana akal iku maujud lahu kedue alim. Lahu kedue alim ka sahibil mali. Iku kaya wong sugih, ngoten mawon ben gampang. Ka sahibil mali iku kaya wong sugih. Alladzi kang la rusda. Sik kaswahibul mali iku nggih niku tamanane iku nggih. Alladzi la rusda kang ora ana kecerdasan iku maujud. La rusda kang ora ana kecerdasan iku maujud lahu kedue alladzi. Begitu juga ana wong alim tapi gak pinter. Artinya dia tahu tapi gak iso ngamalno
ilmune. Kata beliau, kaya wong sugih tapi ora pinter, duwite dituku nggo hal-hal yang tidak perlu, dituku tunggu apa? Tuku engkek-engkek iku babi, dia pinter, kaya. Tapi engkek-engkek, apa manfaatnya itu? Wong ndek daplok gede, tuku apa? Ora babi, ndek penganane ki ngon-ngon apa, Boy? Menyawa, itu apa ini? Apa manfaatnya itu? Seperti orang kaya tapi tidak bisa memanfaatkan kekayaannya yang baik. Investasinya investasi yang bodong gitu. Makanya itu podo sampean duwe ilmu tapi nek ora paham cara ngecakno ilmu nggih, mboten saged apa istilahnya menikmati hasil dari jerih payah mencari ilmu. Makanya nek pengen ngerasakno ilmu bermanfaat iku memang harus terjun mau mulang, gelem mulang. Makanya sampean iki nek Mas mulai sithik-sithik tetep mulang alhamdulillah ra apa-apa. Senajan mulangnya alif ba ta. Pon, wis hati-hati. Wong pinter rak duwe ilmu, wong alim utawa ora duwe kepinteran, wis padha eleke. Pon lanjut nggih. Satu lagi. Waqala radhiyallahu anhu sakhir aqlaka. Sakhir tundukno sapa sira. Ora sukir lho. Kir. Sakhir tundukno sapa sira. Nundukno ngalahno ing apa? Aklaka ing akal ira. Aklaka ing akal ira li ilmika marang ilmu ira. Li ilmika marang ilmu ira. Wasakhir lan tundukno sapa sira, ngalahno sapa sira. Nafsaka ing nafsu ira. Nafsaka ing nafsu ira li aklika marang akal ira. Li aklika marang akal ira. Makanya ini cara memaksimalkan akal yang mana Allah berikan cuma-cuma kepada kita. Kata beliau, jadikanlah akalmu itu tunduk pada ilmu. Tunduk pada ilmu itu apa? Ilmu niku ono ilmu sing memang bisa dirasio, bisa dipikir. 1 tambah 1 pasti 2 ya. Nek ono geni ketemu banyu, maka genine sing mati itu kan apa bisa dipikir. Akal bisa menerima. Tapi ada juga ilmu yang mana akal itu tidak bisa menjangkau. Seperti wujudullah, wujude, eksistensinya Allah Subhanahu wa taala, dzatullah. Apa istilahnya dzatullah nek cara kasarane makhluk ragangan awake Gusti Allah kaya apa? Ora usah ada nyawamu iku lho, ruhmu. Iso mbok pikir lah mboten. Kalau secara rasio kan orang itu bisa hidup jika jantungnya berdetak, aliran darah masih mengalir kan cara akal. Tapi nek cara ngilmu sing asli selama masih ada roh dia hidup. Kalau enggak ada roh mati. Sing iso mikir roh sapa? Kan mboten nonton. Akal itu tidak bisa menjangkau. Dan akal juga enggak bisa menjangkau kok kenapa nek matahari itu terbit dari timur terbenam di sebelah barat. Iso mikir ta mboten? Enggak iso. Maka kata beliau, jadikanlah akalmu itu tunduk pada ilmu. Ilmu itu pasti kebenaran. Karena enggak semuanya bisa dipikir secara akal. Ono jin, ono gendruwo, iku gaib iku ya. Ono pemeneh, ono masa depan. Masa depan itu enggak bisa dirasio dengan akal ya. Misalnya sampai ngenten iki, harapannya mondok itu ben apa ben dadi wong sing bermanfaat. Ternyata pada akhirnya menjadi orang yang tidak bermanfaat. Ono tarak yo ono. Apakah itu terjangkau oleh akal masa depan? Enggak. Makanya kata beliau, sakhir aklaka li ilmik. Jadikan akalmu itu untuk tunduk selalu pada ilmu. Karena dengan ilmu nanti semuanya akan bisa masuk akal. Semuanya akan bisa masuk akal. Koyok cinta, balik-balik cinta. Ulfa karo Arifin iki lho. Jatuh cinta. Kok iso? Dapurane Arifin sing perengus kok disenengi Ulfa misale. Misale Rabin, karena kan sering berkutat sama wedhus. Namanya cinta justru karena perengusnya itulah menyebabkan Ulfa jatuh cinta. Orang masuk akal ya. Orang masuk akal. Itu berarti sudah dibawa ilmunya Gusti Allah. Nah, itu ketika
berkaitan dengan akal. Kalau nafsu bagaimana? Wasakhir nafsaka li aklika, dan jadikan nafsumu itu tunduk pada pemikiranmu, akalmu. Karena akal iso mikir, nek nafsuku tak turuti karo kanggo perkara sing elek-elek mesti ana akibate. Tek nafsuku ora tak turuti, tak kon sing taat-taat mesti engko ana pahalane. Makanya jangan sampai jadikan nafsu itu di atas akal. Nek jadikan nafsu di atas akal ya tadi seperti tadi. Engko aku tobat nek sebar maksiat. Durung maksiat wis mikir tobat. Nauzubillah min dzalik. Wa qala masya'nu fi syuhudi taksir fi taksir wallahu a'lamu bissawab. Pindah majelis.